Paremmin. 200. Ja kohe parem üks. Oh, sorry. Parem üda, pidur, ohtlik hüppe, parem kaks. Ohtlik hüppe, parem kaks. Hüppe nagu parem kaks on kurvi. Siin on pidur. Enne elektrikilpi, vasak neli, vasak neli. Kaks sada. 50. Parem kaks. 50 trampliin vasakult. Parem üks. Jah. 105. 150. Vasak kaks. Ja vasak kaks. 50. Parem üks. 50. Refid. Maha pidur. Parem kaks. Maha pidur. Seal parem kaks. 50, vasak 1. Vasak 1. Parem 2. Parem 2. Parem 2. Vasak kaks. Sees lase.